Le agaga faaaloalo ou te toe faatalofa atu ai si o tatou atunuu i lenei foi faaopoopoga o nisi o tala i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa, usi mai ai lau faafofoga. O le faaiuga a le Kapeneta FK25 i le aso 16 o le masina o Novema, ua faailoa mai ai le faaiuga a le Kapeneta o le a le mafai ai ona toe faasalalau e nusipepa ma ofisa faasalalau tutoatasi so o se polokalame a le Malo ma ana Matagaluega. O le a na o le Ofisa Faasalalau lava a le Malo po o le Savali, le 2AP ma le TV9 ma upega tafailagi a Matagaluega a le Malo. I le pepa a le FK ua faamanino ai le mafuaaga ina ia sao ma le faaluafesasi le faasalalauina o so o se faamatalaga e tuuina mai e le Malo. Ma ua faamanino foi lea pepa o faamatalaga, o le aso muamua o le masina o Tesema po o le vaiaso lenei ua faamamalu ai lea faaiuga a le Kapeneta. Ma o lea foi pepa o le FK ua taulimaina nei e le Faalapotopotoga o le Au Tusitala, ae o lo o galulue le Asosi o le Au Tusitala e toe lauliliuina taiala o galuega faafaasalalau. Ma ua tapena foi le Peresetene o le Asosi o le Au Tusitala tuuina atu se tali i le Malo e tusa o le faaiuga. Ua taulimaina nei e le Ofisa o Aoga ma Aganuu le mataupu ua feeseeseai ai le Komiti ma faiaoga o le Aoga Tulaga Lua a le Afioaga o Magiagi. Lea na maitauina le Au Tusitala i le vaiaso lenei, le leai o ni tamaiti aoga i totonu o potu aoga, loka potu aoga, ae na o se alii o le vaega au mai Amerika na tau atu i ai le paaga faamoemoeina autalavou. Ma e na maua ai foi o suega faaiu o le tausaga a tamaiti aoga sa faatino lea i le hola le Ekalesia Metotisi i Maagiagi. Na oo atu nisi o le Au Tusitala i le tofi o le itumalo Vaimauga numera 3, e na ia faailoa ai e faatoa logo atu o ia i le aso Faraile o le vaiaso ua tuanai le mataupu, ma ua ia faamanino ai ua amata ona faatalanoa le mataupu lenei ma o le faanaunauga ina ia aua ne i aafia ai aoga po o suega a le fanau faaiu o lenei tausaga. Ma e le o mafai foi ona tuuina mai se finagalo o le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga i le mataupu ona na te le o mauaina le atoaga o le mataupu ma seia faatalia soalaupulega ua amata i le va o le aiga faiaoga ma le komiti a le aoga. E $1.1 miliona tālā le tagi a le sa avea ma Palemia o le Malo Fiame Naomi Mataafa e faasaga i le Afioga i le Taitai o le atunuu le Palemia le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi ma lona tausoga ia Lise Marie Schmidt. O le tagi a le Afioga a Fiame ona o le tuuaiga e faasaga ia te ia na faia i laua ia e le maliu ai o le tinā polofesa ia Sinavaiana Caroline Cabot. Na faamanino foi e le Afioga a Fiame i se faatalanoaga ma le Au Tusitala o tuuaiga ia na faasaga ia te ia a o faagasolo ai faalauiloa a le Vaega Faaupufai i le motu tele i Salafai mo le faiga palota tele lea ua mavae. Na toe valaau le mataupu lenei i luma o le Faamasinoga i le amataga o le vaiaso lenei, lea na tulai ai le tamaitai loia o lo o tulai mo le Afioga i le Alii Palemia ma le tamaitai ia Lisa Marie, le tamaitai ia Mauga Precious Chang, e le i maea ona tapena la latou tali e tusa o le tagi lea ua tuuina atu. Ma sa ia faailoa foi o lo o i ai le finagalo o le tamaitai ia Lisa Marie e na te sailia lava e ia lana loia e tulai mo ia. Ae o lo o teena le Afioga ia Fiame ia tuuaiga uma e pei ona ia faailoa ua aafia ai lona tamaliiaga. Ma ua tolopo ai le mataupu e le Afioga i le Faamasino ia Taualesa Darrell Clark mo le lua vaiaso, ae se i tapena mai le tusi e tali mai ai le itu tetee, ma se i faamautū mai ai se loia o le a tulai mo le tamaitai ia Lise Marie Schmidt. Ua faaauau nei suesuega a le Matagaluega o Leoleo ona o lo o masalomia e i ai ni faiga faasolitulafono i tua atu o le faatamaia o se maota o se aiga i le malaia po o le afi i le po o le Aso Faraile i Mutia Tele i Aleipata. Na tuai ona taunuu ane le fesoasoani ae sa taumafai ane nisi o le afioaga, peitai sa vave le sosolo o le afi ma faatamaia uma ai vaega uma o le maota o lea aiga. Ma ua toe lapatai mai ai foi le vaega le Tinei Mu i le atunuu, seia alofia vaega e tulai mai ai faafitauli, aemaise lava le vaitau lenei o le faaiuga o le tausaga, ina ia malu ma puipuia le soifua o si o tatou atunuu i ni faalavelave faapea e tulai mai. O tala fou ia, faamanuia tele le Atua i lenei aso i si o tatou atunuu. Faasoifua ia.